Aruba nos ta aki na Garage Central, caminda djaweps awo tin un special cu abo no mag perde. Y pasey nos tin nos amigo Rodney Kock kende bay conta nos un tiki over di kico ta bay tin djaweps awo. Sigur cu si. Basicamente djaweps awo nos ta bay tuma un edicion mas di locual ta nos Auto Nights. Esey ke men cu Partikularmente entre seis ora di tardi ku nuebe ora di anochi nos ta bai tene nos portanan habrí pa risibí tur esnan ku desea un outo nobo i adishonalmente nos ta bai tin e bankonan presente di tal manera ku bo ta chèk e outo ku bo desea i di biaha bo ta bai na e banko. So, pa esnan ku tin un dia hopi drùk nos ta duna nan e opshon di no solamente chèk e outo di un orario mas kómodo, tambe por hasi e inisio di e lokual ta e papeleo pa ku banko ku lo ta hasié muchu mas práktis. Naturalmente esei ke men bin ku bo último dos payslip òf último kuatro si bo ta kobra kada diesinku dia, karta di dunadó di trabou, ID válido, rijbewijs. Tin bankonan tambe ku ta pidi sea un papel di senso òf un resibo di utilities na bo nòmber. Pero si bo no tin tur e papelnan, bo tin algun di nan, no ta problema. Pasa serka nos, bo ta hasi inisio di lokual ta e petishon pa banko i kualke kos si mester un papel èkstra bo por hiba e despues, ta djis hiba papel, bo no tin ku sèt òp un afsprak. Anto invertí tempu ku awendia yun hende tin. Si no, bo ta pasa serka nos, kinan nos tin seis marka diferente di outo. Nos tin opshonnan pa tur presupuesto. Nos tin Hyundai naturalmente, kual outonan ta legendario pa kalidat. Nos tin Isuzu, kual ta e pickup. Nos ta yama e hefe pa bon motibo. Volkswagen ku by the way, nos a haya e Polo hatchback. Despues di hopi tempu nos tin e pek den nos showroom. Nos tin GSA Motor cual ta un marca hopi bon pidi y den e caso nos tin e MQ, e ta un midsize SUV hopi netjes, e styling unico. Nos tin bijvoorbeeld tambe Leapmotor cual ta un marca di autonan full electrico, mane e C diesun cu ta parker su so, e T03 cual ta un auto super economico den e sentido ey y nos tin hasta un pickup full electric di un marka yamá Ridara. E specsnan paden e ta mustra mas un SUV ku un pickup. E ta nètjes hinká den otro. So, opshonnan tin. Nos tin special riba e outonan selektá i e bankonan ta bai bin kinan. Luna pasá bankonan tabatin specialsnan. Nos ta sigur ku ta bai tin specialsnan e luna aki tambe den e evenemento pa djaweps awor. So, si bo ta buskando un outo, Un auto nobo por ta hasta un segunda mano. Pasa cerca nos, check bo auto, bay na banco y dentro di poco tempo bo lo ta cla pa core lo e caminda cu un auto nobo di Garage Central. So, nos ta warda un y tur. Asina ta Aruba, nos ta warda bo djaweps awo. 5 di juni caminda tin e tremendo special y bo sa kico ta importante? Bo banco favorito tambe ta bay tey. Asina ta nos ta warda bo aki na Garage Central.